Abre el cofre. ¿Que abre el cofre? Ábrelo. Un motor 2 JZ, rayos. ¿Qué te dije? A decir verdad, estoy sorprendido. ¿Sabes qué? Este auto acabaría con todos después de invertirle unos 15,000 o más, pero tendremos que traer las piezas de Japón. Súmalo a mi cuenta con Harry. ¡Sí! Te inscribiré en las carreras y sacaré ese dinero de tu trasero. Hay una carrera decisiva en el desierto. Y ahí es donde entrarás. Te diré algo. Cuando no trabajes con Harry, trabajarás aquí. Si en mi taller no encuentras lo que necesitas para arreglarlo, entonces dedícate a otra cosa.